Hai, mantong almarhum Teungku Abdullah Syafi'i meunyoe tabahas teuntang nyan peue geupeugah, meunyoe nanggroe nyoe ka meuhasé, nyang terutama that lé rakyat dan korban konflik. Kon peudroe ilée sa biasa mantong, ka geukheun lamiet NKRI, ka lhôh droe ilée bak ceureumen, awak kah pat udeb, KTP peue ka pakék. Meunyoe memang hebat awak kah, ka peugöt teuk rumoh-rumoh sikula Aceh Merdeka, duek na boh keu keuturonan awak kah. Ka peugöt rumoh-rumoh tuléh Aceh Merdeka, peugöt kantô-kantô gubunur Aceh Merdeka, na boh keuh. Indonesia Raya, nyoe terakhir untuk penutupan. Indonesia Raya merdeka, merdeka, Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Satu, dua, tiga. Sigoe teuk boh untuk penutupan. Indonesia Raya merdeka, merdeka, Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nibak malam nyoe keumbali hadir wajah Abu Laôt meulalui siaran langsung. Saleuem mulia, saleuem seujahteura, saleuem nyang tan meusen keu rakan-rakan banmandum, keu adoe, aduen serta gurée dipat mantong beurada, baik pun nyang na di nanggroe Aceh atawa pun nyang na lam peurantauan di mana pun anda berteduh. Seumoga dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit hana tuwoe saban sabe geutanyoe meulakée bak Po teu Allah. Seumoga para alim ulama nyang na sidroe sapat teuk di ateueh rhueng bumoe Aceh seunantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Beugeupumudah urusan untuk geuba umat bak jalan nyang jroh untuk kekal di akhirat kemudian hari. Jadi, memang meunyoe ka deuh video lôn cit panah ureuëng. Tingkat foto mantong ta-posting bak grup, tasaleuem rakan teuh, tasaleuem syedara geutanyoe saboh bansa. Kheun jibalah nyang jroh komentar, bahkan dikheun PKI, tapi nyan hana masalah komentar. Karena nyan ka taanggap buet PKI, teriak PKI, biarkan mereka takap bahasa toko bacut. Nibak malam nyoe lôn tanggapi permintaan rakan-rakan untuk jilakée peundapat peue beutôi peue kon teuntang video Azhari Cagé. Kheun almarhum Cagé nyang ka hana lé, tapi Azhari Cagé, mantan anggota DPRA dari Partai Aceh, nyang dibahas teuntang peusoalan tanoh lom, kata pemilu meuploh ribée hekta bagi keu kombatan. Leumo lom ipeugah. Jadi hana panyang tabahas teuntang peue nyang ka diatô-atô nyan bak thon 2022 nyoe. Cit ka tatuho. Soe ramé rakyat deungon kombatan, Inan mantong. Lôn ulangi masa-masa awai. Soe peunteng keu rakyat, keu bansa deungon keupada kombatan. Peue makna uroe jih takeureubeuen bansa? Peue nyang neumita lé ureuëng droe jak keureubeuen bansa uroe jih, jak peurugoe bansa, ru darah bansa, maté bansa? Apakah untuk jabatan ureuëng droe dan untuk mita tanoh 2 hekta sapo awak kah? Deungon mengorbankan bansa meuploh ribée. Hana sie lom para peujuang. Uroe jih na cit ijok leumo bak pang wala kapang meulalui pang rata wilayah, wilayah Nagan na cit. Nyang nikmati soe? Kon korban konflik, pang sagoe, pang binéh, pang teungoh, pang nyoe, pang jih. Kombatan sapeue tan. Nyoe cit ka deuh teungoh inonton lé asèe peulacak awaknyan pai. Profil bajèe mirah. Malino noe nyoe noe jih. Sian cit ikomentar tu. Ma hana peue that tanggapi ya. Lalée tanyoe. Ma bék dipeuhawoe tanyoe dipeulalée lé peureté-peureté laknatullah. Uroe jih beukaingat lé awak kah. Lakée sumbangan baik pun bak peugawée neugri, peurintah aneuëk buah lakée sumbangan. Nyoe hana ijok, hana meurumpok ureuëng timbak rumoh. Nyan peurintah pang ateueh, pang ateueh peurintah pang teungoh, pang teungoh peurintah pang binéh, trok bak pang sagoe peurintah. Pang sagoe peurintah aneuëk buah. Hana meuteumé ureuëng timbak rumoh ureuëng. Oi. Nyoe hana ijok péng. Nyan ban ceurita jih. Meunan bansa lom. Akhé keumudian mita tanoh 2 hekta sapo kon keu rakyat, keu droe awaknyan. Tatarok lah kombatan GAM ngon aneuëk peurumoh hana 5000 aju takheun. Soe ramé rakyat ngon miskin jinoe daripada kombatan nyan? Soe peunteng keu rakyat daripada keupada kombatan? Nyoe watée ka toe pemilu ka peugah tanoh, peugah lumo, peugah nyoe, peugah jih. Dilée trok bak baiko na ijok, baik pun di wilayah Nagan Raya, trok bak bot na ijok. Hilang, hilang bak ditelan bumi. Si Deungoe nyan, haba prang. Peumeurintah Aceh, baik pun peumeurintah pusat, nyoe harus beutôi-beutôi meulihat. Kalaupun tidak melihat kedua belah mata, lihatlah, pandanglah rakyat Aceh dengan sebelah mata pun bisa. Bukan hanya untuk kombatan. Tidak penting untuk kombatan, tetapi lebih penting rakyat daripada kombatan. Karena lebih ramé rakyat daripada kombatan. Kalau persoalan tanah, menyangkut tanah 2 hektar. Bagi saya lebih setuju untuk rakyat terlebih dahulu. Hai, mantong almarhum Teungku Abdullah Syafi'i meunyoe tabahas teuntang nyan, peue geupeugah, meunyoe nanggroe nyoe ka meuhasé, nyang terutama that lé rakyat dan korban konflik. Kon peudroe ilée 18 thon ka neuduek lam jabatan deungon hasé nyawöng rakyat Aceh dan hasé nyawöng para-para peujuang dilée. Buet keunong peungeut peugah cok meurdehka, meuprang ngon Indonesia, peugét peurmusuhan. Lakée péng bak bansa Aceh bloe beudé untuk muprang peugah meurdehka, watée ka damé mita tanoh 2 hekta sapo, leumo meusapo-sapo. Untuk awak kah. Hai keu rakyat ilée ka pike, meuploh ribée mantong rakyat udeb miskin. Nyang rumoh hana layak pakék, nyang hana layak huni, nyan kiban cara ka bantu rakyat awak kah ka lheueh ka pajoh hasé nyawöng darah bansa Aceh beujeuet hidup beulayak huni. Nyan nyang peureulée. Teutapi awak kah kon aju keurahkan asèe peulacak peugöt teu akun meulapan boh sapo. Hai, HP jinoe canggih-canggih, HP jinoe hana peue tameusom. Hana kupeugöt akun seukian le. HP jinoe canggih-canggih, itu oh gob. Awak kah bangai. Ah, kopi mantap, nikmat, gurih, cappuccino. Rakan-rakan lôn na nyang peugah, Abu Laôt ka iplueng keudeh u luwa ka u Malaysia. Soe peugah? Nyan ipeugah lé rakan-rakan lôn, Abu Laôt, beurita ka iplueng ka u Malaysia. Lôn na di wilayah Negara Kesatuan NKRI, hana di luwa Indonesia lom. Mantong seuputaran wilayah Negara Kesatuan NKRI. Takot keu awak Pak. Peue kutakot keh? That bangai ureueng. Meunyoe kutakot, hana kujeuet peugah haba kah, lôn na treb kah? Peue kutakot? Ateueh keubeunaran, peugoe rakyat Aceh bèk keunong peungeut watèe ka toe pemilu. Ka lumo nyoe lumo jih, tanoh nyoe tanoh jih, hekta nyoe hekta jih. Rakyat ilèe nyang ka pike. Rakyat ilèe. Ramé rakyat ngon kombatan. Tatarok lah kombatan asie aneuk kumon, aneuk droe jih. Apa nyoe, apa jih, 5000 aju takheun 10000. Tapi rakyat meujuta. Meuploh ribèe rakyat nyang mantong udép dalam keumiskinan. Berarti kon keu rakyat ka peujuang dilèe, hanya untuk keupeuntengan pribadi, keupeuntengan droe, keupeuntengan GAM mantong. Bicéh cit han ku. Maka jih that galak watèe peugah buleuen nyang keu bangga lom malèe mengaku droe GAM. Nyoe keu gok-gok droe, teuntra Aceh Merdeka bak peugah lagèe meurasèe. Gok-gok droe soe kah? Peugah droe GAM teuntra Aceh Merdeka, brut nap. Sép malèe teuh. Nyang gok-gok droe su bebe raya lé bak siaran langsung. Oh, posting bak TikTok. Sang hebat that watèe peugah droe teuntra Aceh Merdeka. Hana sadari ka ikoh boh lé peumeurintah pusat. Ai peusunat sigoe teuk. Koh beudeh nyan koh boh. Alèh gabuk peugah MoU nyoe, MoU jih, haba bacut, GAM nyoe, GAM. Peue MoU nyan kontrak politik untuk peuudép partai. That bangai ureueng. Dalèe peuhawoe mantong. Nyoe keuh mantong tu Ainhoat sujud mantap pang nyoe pang jih. Yang mulia nyoe yang mulia jih. Al-Mukarram nyoe Al-Mukarram jih, Kram-krum nyoe Kram-krum jih. Peue Al-Mukarram? Meuntroe nyoe meuntroe jih, Al-Mukarram krum kram. Lheueh peue? Sabe-sabe tapeugah ka peumulia ma keuh. Ka peumulia ulama nyang beutôi, ka peumulia gurèe keuh. Kaplat-kaplat nyak peumulia meubak meuseujid mantong tangieng ibaca doa idong keu imum. Wali meuntroe yang mulia. Lheueh peue yang mulia? Al-Mukarram nyoe, Al-Mukarram jih. Peue Al-Mukarram, Al-Mukarram? Bèk kheun-kheun teumeureuka. Ikèe 10 boh na meuseujid meukaôi lé Al-Mukarram kram krum nyan. Hana yö ku. Han teumeureuka tanyoe ngon kaplat-kaplat nyan na. Bèk pike teumeureuka. Peue Al-Mukarram nyan? Ka meungamuk weh. Adi Malino Imran Pasè. Nyan di Imran Pasè laén lom, ngon awak di luwa nanggroe deh, na cit teubagian awak nyang na di luwa nanggroe awak tanyoe Aceh. Ngon kheun-kheun keu gob PKI. Nyang keu awaknyan PKI. Seubahagian kon mandum boh. Bèk salah, bagi nyang kheun-kheun keu gob PKI. Nyang keu nyan PKI. Di Meurandasé ka beuhe ngon i luwa deh. Teunak ureueng i luwa. Lakèe timbak ureueng i luwa, lakèe koh takue. Ngon lam nanggroe hai jeuet jak. Peue teuk peugah ngon ideh nyan? Peugöt akun palsu, komentar mantong rot akun palsu. Ha, kheun akun jih begini begitu. Oke lé bangai gob. Droe jih bangai seubeutôi. Ma karena jih ka pungo bèk lé tatanggapi. Dong nyan persis lagèe watèe ateueh panggong politik masa kampanye. Boh jaroe-jaroe, kru seumangat. Woe peukaya kamoe pang. Jok tanoh 2 hekta sapo, leumo lom. Péng sijuta sapo lom per KK. Boh jaroe-jaroe lom, tinggai tacok-cok péng, meunyoe meunang tanyoe, tinggai kut-kut péng. Tinggai jok-jok teuk. Meuubat u Penang, gratis. Rekening listrik gratis, rumoh cèt mirah bandum ban sigoe macèe. Ipike lé kiban, hai cèt mirah warna bintang buleuen. Ipike lé kiban. Hai, kupeugah teuk-teuk, MoU Helsinki nyan adalah kontrak politik untuk peulahé partai GAM jeuet meupolitik. Itulah dinamakan KPA, peugöt saboh partai PA. Disatukan Komite Peralihan Gerakan Aceh Merdeka lam bingkai Kesatuan NKRI. MoU ka teupeu, tapi makna hana ka teupeu. Basa Inggréh na ngon teupeu bak awaknyan, tapi makna hana teupeu. Ngon na carông gok-gok droe, soe kah lé peugah. Peugah lé droe, "Ikei teuntra Aceh Merdeka," lé peugah. "Pat tinggai kah, timbak kah, begini begitu, pengkhianat kah," nyan bak abah awaknyan. Padahai droe jih pengkhianat, asèe beulajak paléng. Abu Laôt hana lé, hai jeuet peugöt lé siaran langsung. Ka iplueng keudéh Malaysia. Soe peugah ka iplueng Malaysia? Geuthab bangai ureueng. Peubuet u Malaysia keudéh inoe cit jai keureuja. Wilayah Negara Kesatuan NKRI. Peue kutakot keu kupeugah haba? Peugah teuk Abu Laôt teumeunak, Abu Laôt kon teumeunak. Peutrang 18 thon ka. Ka insya Allah, ka toe iék bendera hana trép lé. Ka toe tanggai peuet iék siat. Milad buleuen 12 Desember, iék siat. Tapi mantong cit ék ipeuraba. Watèe iék ateueh panggong ipeugah, watèe ikheun assalamualaikum, bendera ka, insya Allah hana trép lé ka iék. Tiang ka lheueh teuseudia, 18 thon seudia ka tiang ka. Iék siat untuk mengenang jasa syuhada bak tanggai 4. Siat sagai. Hai teuma siuroe pih. Na tinggai peugah lé SBY lé. Tidak ada negara dua bendera. Na tinggai. Hanya yang ada bendera merah putih. Ada bendera, banyak bendera. Bendera partai, bendera awak main bola. Nyan le. Macam-macam warna. Makanya, meupolitik hana masalah, politik awak ka. Tapi, bèk peugah leumo ngon tanoh sabe-sabe nyan. Hai nyoe takali 18 thon ka 2 hekta. Sigoe peugah ka padum hekta. Péng lom, leumo lom. Na bagi leumo thon nyang ka lheueh dilèe. Trok-trok Nagan na. Korban konflik tahun pat. Tok keu pang sagoe, pang binéh, pang teungoh, pang ateueh keudeh. Pang ateueh lo ju moto. Kum lé mupok moto. Tutong lé meujan. Ipok lé ureueng. Tapi hana sadar aneuk buah pang nyan. Nyan bala geujok, geujok teguran lé Allah Taala. Hana sadar. Minum cappuccino biar mantap gurih nikmat. Bak dong Azhari cagée bak nyang boh panjong. Meuploh ribée 2022 nyoe akan tasalurkan tanoh ngon sertifikat. Bagi leumo seukian reutôh, bagi. Kon keu rakyat. Keu awaknyan, kon keu korban konflik, keu awaknyan ka lheueh bagi lé. Dilée teumasok watée Irwandi gubunur beko na saboh. Nyoe kupeugah wilayah Nagan. Ijok lé Abdullah Saleh pih na saboh. Watée jih di Bera. Hana moho beko nyan. Bot lom tamoho, leumo tamoho. Hana keunong keu korban konflik. Nyoe na keunong pang binéh, pang teungoh, waki pang binéh, waki pang teungoh. Aneuk keumuen apa? Kadang. Di kombatan jih ka keu ok-ok. Kai peungeut ke? Kai teupui peungeut lom kadang. Maka pungo ureueng bingong, pungo bingong ngeut teungrik-ngrik. Alah, kém nyoe kheun, nyan kheun sapeue, nyoe kheun pang, kheun sapeue, nyan peugah lom, alak baru. Duroe deupui sulok laju lam punggong lé awak pang. Watée ka toe pemilu, iboh lom jaroe lagée nyoe. Peugét video. Watée ateueh panggong politik, baik pun kampanye, kru seumangat. Wow, han kawoe kaya lé asée keudeh nyan jan-jan. Nyan panglima. Jih jiwak lé asée teuka. Bék ok-ok na. Hana takot lé hai keu GAM. Hana lé GAM jinoe, ka habéh masa. MoU Helsinki. Hana peue tayak gok-gok droe GAM nyoe, GAM jih. GAM peue? Kém limong taukot. Hana lé GAM. Peugah buet teroris, trok bak aneuk pinyak icet. Ka ikoh boh. Hana sadar ka ikoh boh, ka ituna. Ikoh beudé nyang koh boh. Meunyeurah, talo prang. Pakon bangai. Hai, Azhari Cagé. Awak kah nyang kana jabatan inan lam PA. Keu rakyat ilée ka pike. Rakyat mantong le udeb di keumiskinan. Keu rakyat ka jok tanoh lé 2 hekta sapo nyang hana mampu. Leumo ka jok keu rakyat nyang hana mampu. Jih lara leumo jih. Jih pula campli-campli bak tanoh. Jeuet kureueng peungangguran. Jeuet kureueng ju bacut-bacut keumiskinan di Aceh. Lam prak teuk peugét bak beurita. Pemerintah Republik Indonesia mengkhianati butir-butir MoU Helsinki. Pemerintah pusat telah mengkhianati rakyat Aceh. Nyan ban. Padahal kon pemerintah pusat nyang mengkhianati rakyat Aceh. Kon pemerintah pusat nyang mengkhianati butir-butir MoU. Justru awak kah mengkhianati rakyat Aceh. Pakon janji-janji palsu awak kah. Na ngon bangai-bangai, asée-asée peulacak. Bantu keu na ngon bangai-bangai lom, ka keu bantu. Nyoe hai pemerintah pusat nyang khianati Aceh. Padahai kon pemerintah pusat nyang khianati Aceh. Peue nyang lakée di Aceh nyoe ijok lé pemerintah pusat sesuai dengan perjanjian lam MoU Helsinki. Meunyoe bintang buleuen cit na ijok kayée kontrak politik. Peuék siat ju. Untuk mengenang jasa syuhada, itu tidak masalah. Bendera partai jeuet le. Tapi satu negara tidak boleh ada dua bendera, kheun SBY. Masa SBY, apalagi masa Pak Jokowi. That bangai ureueng. Jadi rakyat Aceh bèk salah-salah tafsirkan persoalan dipeugah pemerintah pusat mengkhianati Aceh, bukan pemerintah pusat yang mengkhianati Aceh. Justru elit-elit politik yang na di Aceh sebahagian yang mengobar janji tapi tidak ditepati. Nyan ngon nyata-nyata ikheun pengkhianat rakyat Aceh, penipu rakyat Aceh. Nyan teuk lakèe péng bloe pakèt teuk teunak Abu Laôt bak Al-Mukarram, Al-Mukarrum, kram krum. Bak pang nyoe pang déh, wala ka pang nyoe, wala ka pang déh. Hana panglima di Aceh nyoe, nyang na panglima TNI. Hana panglima lé. Ka abéh masa watèe konflik na panglima lé. Nyoe ka damé ka lheueh meunyeurah GAM. Pane panglima lom, peue pang nyoe pang jéh. Gok-gok droe. Boh bahô-bahô gok-gok droe GAM nyoe GAM jéh. Dalam rumpok ngon abéh pungo gok-gok ikeue ureueng nyan. Hai hambo bak talak. Nyoe watèe tabaca bak Messenger, ék ka tanggong resiko kah Abu Laôt hana lé ka balek bak PA. Ék ka tanggong resiko nyawöng keuh. Ék. Dipike-pike lawan gertak lé lawan teror. Dumpu kutem siap menerima tantangan awak kah. Na bak Messenger, rab tiep malam. Walau kuposting foto lam grup awak nyoe, peue haba rakan, peue haba syedara lôn. Dibalah komentar, kon dipeugah haba jroh siat nyoe beuleukeue nyan. Pengkhianat ka Abu Laôt dipeugah. Lamiet juga. Lé hana sadari ureueng kheun lamiet keu gobnyan lamiet. Hana sadari ureueng droeneuh watèe neukheun keu gob udép di miyueb NKRI bahwa ureueng droeneuh trok bak ma keuh ban tujoh keuturonan udép dalam NKRI Aceh, Provinsi Aceh, wilayah kesatuan NKRI. Teuh kukalon dokumen negara-negara luwa diakui Aceh, Aceh ka merdeka. Pakon jeuet kupeugah nyan? Teumasok seubahagian ureueng nyang na di luwa Aceh, kheun PKI keu gob, kheun pengkhianat keu gob. Padahai justru awak kah pengkhianat. Keumbali keu laptop, masalah nyang dipeugah lé Azhari Cagé, awak nyoe bangai nyang deungoe. Yang kita harapkan kepada pemerintah pusat dan pemerintah Aceh, baik pun kepada Bapak PJ Gubernur Aceh, fokuskan kepada rakyat yang masih banyak miskin, bukan kepada kombatan-kombatan yang berapa ribu cuma saja. Tapi pentingnya rakyat Aceh. Kenapa ke awak ék dewan, awak ék gubernur, baik pun PA, han sép ngon awak kombatan nyang peumeunang nyoe kon rakyat nyang peumeunang. Takheun 10 ribèe ju ngon aneuk, ngon peurumoh, ngon apa jih, ngon aneuk keumuen jih. Ék meunang? Ha meunang. Rakyat cit mita, maka jih keu rakyat ilèe tapike. Awak kah. Saya rasa Pak PJ Gubernur Aceh, pemerintah Aceh, baik pun pemerintah pusat, tidak buta mata, tidak buta hati. Pasti melihat, berpikir yang mana yang lebih penting, rakyatkah, apakah kombatankah? Oh, takot nyoe, nyoe hana keu kamoe peugah-peugah karu. Brot na. Bèk peucaya nyoe peugah konflik nyoe, konflik jih lé kombatan. Han tapatéh na. Ikém limong tapatéh. Geuntot kutoh lom. Buat saya lebih penting rakyat dulu yang dipikirkan oleh pemerintah pusat dan pemerintah Aceh. Awak nyang kon keu rakyat nyang dipike. Hana pernah ipeugah keu rakyat, watèe ka toe pilkada, na nyang cikeue keucu-keucu. Peureulèe suara sagai. Nyoe kon caci, kon hina, kon melecehkan. Teupeugah supaya rakyat Aceh sabe-sabe menyadari sebagian. Bék lé keunong peuhawa dipeungeut sabe. Tanoh nyoe, tanoh jéh keu kombatan. Keu ureuëng droeneuh, keu rakyat Aceh na pernah? Padahai imita ju tanoh meu-2 hekta sapo keu rakyat Aceh nyang hana mampu. Ijok ju, hai rakyat meutuwah nyang pat tanoh 2 hekta, ka meulampôh kah, ék ka peutimang? Hai rakyat Aceh nyang mantong udeb hana mampu, nyang pat leumo ka peulara kah? Nyoe kan. Kadang-kadang dimengeluh rakyat Aceh lewat-lewat video, ipeugah video, diposting di Facebook, dibantu lé ngon. Hana ikalon. Pajan ikalon, watée kana meuseujih na awak dewan dari partai laén, saji dari partai Parnas. Ijak teuk bak ureuëng nyang ka dikalon video nyan. Ilikot nyan barô trok awaknyan. Di aneuëk buah awaknyan pih, di asèe peulacak awaknyan. Oh, nyan pang, nyan posting nyan tiep uroe nyan posting tok. Tat, tat, tat. Ka lheueh gob jok, jak jok teuh lé awaknyan. Ék jakhe awaknyan jak jok. Keurimeh awaknyan jak jok. Peugah lom bak asèe peulacak, nyoe ka posting boh. Peugah lé asèe peulacak, memang pang kamoe begini begitu. Antu sial, padahai hantu sial. Peugah antu sial. Padahai troh awaknyan cit khusos hantu sial. Jak peusial rakyat. Bang nyoe pang jih. Hai, tiga tu buka. Azhari cagée keu rakyat lé ka tu lé. Leubeh le rakyat daripada kombatan. Leubeh peunteng rakyat, pakon? Le that hase nyawöng darah rakyat Aceh. Terkadang awak kah ka teupeue peugah, Partai Aceh kon lahé cilét-cilét, lahé dari nyawöng rakyat Aceh. Kalau memang ka teupeue sabe ka peugah nyan lé awak kah Partai Aceh lahé dari darah nyawöng rakyat Aceh, darah nyawöng para peujuang, pakon hana ka pike keu rakyat meubacut, le that rakyat nyang udeb miskin. Na ka pike? Maka peugah teuk, peugah na ka pike kan, awak kah na kuasa, na jabatan, na partai, ka taduek bak kursi dari hasil rakyat Aceh. Han seb ngon kombatan nyang peumeunang awak kah, rakyat nyang peumeunang awak kah, padum droe kombatan, meusaboh kursi han seb, saboh kursi tu tapeugah meuteumé. Dua boh nyoe kursi meuteumé. Rakyat Aceh ingat masa-masa yang lalu. Bék lé jak peukurban droe. Jak klik keunoe klik keudeh watée ka toe pemilu nyang mulia nyoe nyang meukat trom keudeh-keudeh watée trok u rumoh. Nyoe keuh daleh peugah keu kombatan nyoe kombatan jih. Rakyat jih meuploh ribée mantong udeb miskin. Berarti pengaruh rakyat lé. Keunong peungeut mandum tanyoe berarti. Dilée, pengaruh rakyat pakat muprang ngon Indonesia. Watée ka damé, tujuan jeuet maté rakyat Aceh, tujuan mita tanoh sagai 2 hekta sapo. Na muphom awak kah? Hana muphom lom kadang rakyat Aceh. Ci pelajari setiap awak nyang peugah haba. Tanoh, leumo, keu kombatan. Kon keu rakyat ilée pike. Nyoe peureulée lôn ulangi sigoe treuk bak rakan-rakan lôn. Abu Laôt mantong di wilayah Kesatuan NKRI, kon di Malaysia. Hana kuat plueng lôn, hana kutakot keu awaknyan. Keupeue kuat plueng lôn? Seb bangai awaknyan ngon peugah lôn kaum Malaysia, kon hana peue sagai. Brat ye, berarti peugah teuh hana ye. Nyoe hana ye, nampak mungken. Hai tingkat foto bunoe kuposting lé peue peugah. Kat lom video. Oh, ban taputak, oh, ban tapeugah secara langsung. Nyan na geupinsan awaknyan teupok tiang listrik. Di kalon video. Foto mantong ka mek mot awaknyan. Kuposting foto mek mot. Diposting lé ngon lom foto, mek mot cit awaknyan. Hana itho cek. Ang ing keunoe, ang ing keudeh bak komentar. Apalagi kupeugah haba langsung rot. Secara langsung bak video. Ibak sagoe-sagoe rumoh. Hana ituho cèt. Tok lôn piréng-piréng buai kupeue, teukeujot. Teukeujot. Adi malinoe cit kupak-kupak jantong nyan. Khup lé. Khup lé. Awak pang. Awak trép rancak. Bu-bu hana teumé pajoh. Itik pingan-pingan, ya. Nyan WA tu pang lah kapang. Geukirém pakèt lé nyoe keuneuk komentar meuteuna Abu Laôt. Teungoh jak bak pang, "Oh, mak ku teuna Abu Laôt begini begitu pang." Nyan. Ka ijok péng rukok lom. Nyoe ka boh pakèt lom tu. Dalé gabuk ngon tanoh keudua hekta sapo. Berarti peugöt konflik dilée hanya untuk mita tanoh keupada GAM sagai. Kon keu rakyat. Dilée cok péng bak rakyat bloe beudé. Peugah cok merdeka. Watée ka damé ka kheun lé keu rakyat. Kru huköm catok jinoe awak 18 thon. Huköm catok. Jadi rakyat Aceh harus mengerti. Kadang na cit teuk hana teupeue bahasa Aceh. Keunan awak tanyoe Aceh peue hana teupeue bahasa Aceh. Bukan pemerintah Republik Indonesia yang mengkhianati rakyat Aceh, tapi justru elit-elit politik yang sudah menjanjikan namun tidak pernah ditepati. Camkan, soe nyang menjanjikan tanoh, leumo, leupie, rumoh, gratis nyoe, gratis jéh, penang nyoe, penang jéh. Juta nyoe per KK, juta jéh per KK. Hana teuingat neuh ureuëng droe tuwoe sabe pu. Ai galom iduek keu gubunur, soe peugah galom iduek keu gubunur? Soe gubunur dilée? Soe waki gubunur dilée? Utak GAM. Tingkat jinoe peue kheun keu geutanyoe? Gohlom jeuet keu gubunur. Meunyoe jeuet keu gubunur, aju ikerahkan anggota jih, kajak culik that nyang kajak poh tiang. Bacut takritik teungoh, langsong tanyoe. Bacut sagai takritik. Padahai takritik nyoe bék lalée peumimpin geutanyoe. Beudingat keu rakyat, beudingat janji-janji. Janji nyang ka na gohlom ditepati, imeujanji lom jinoe. Janji awai-awai gohlom pernah ditepati. Janji-janji nyang ka lheueh dimeujanji, ikeujeuet lom meujanji jinoe, hana malée. Na lom ngon peucaya. Hidup lé pang. Lam rumoh kosong ju keuneuk bu. Watée beungoh cok parang saboh, cok cangkôi saboh, jak tumpah-tumpah. Woe inan hidup pang lom, péng bicak, péng grik, gabuk deungon péng grik. Tapeugah video-video, tapeuingat aneuëk bansa bék keunong peungeut raya tuah teuh. Ah, nikmat cappuccino, mantap gurih. Habéh. Hai bagi leumo. Cuma kon keu rakyat meunyoe na dibagi. Keu aneuëk kumon, keu apa, kombatan. Tanoh nan cit. Tapi watée peureulée suara, rakyat imita. Han seb ngon suara kombatan nyan. Maka jih kalon rakyat dilée. Han seb awak kah suara untuk kemenangan ngon kombatan, baik pun deungon keuluwarga kombatan, nyoe kon dipeumeunang lé rakyat. Maka jih pike keu rakyat ilée. Tidak cukup takab bahasa toko biôh. Tidak cukup suara untuk menjadi pemimpin suara dari kombatan, kalau bukan rakyat yang memenangkan kalian. Si takab bahasa tokoh. Bukan untuk kombatan, yang terutama sekali untuk rakyat yang masih banyak kemiskinan di bumi Aceh ini. Kombatan berapa ribu lah, tapi rakyat Aceh puluhan ribu, ratusan ribu. Yang memenangkan kalian itu bukan kombatan, tapi justru rakyat Aceh, termasuk rakyat yang miskin. Lihatlah, kalau tidak mampu kalian lihat dengan kedua belah mata kalian, ka kalon, lihatlah dengan sebelah mata bangsa sendiri. Keu rakyat lé ka pike boh. Azhari cagée, tapi watée ka peugah haba awak kah ateueh panggong, peugah keu rakyat, nyan beukana ka peuduek. Cok jok ju keu rakyat. Bék peugah-peugah sabe ka toe pemilu, bantu nyoe, bantu jéh. Awak kah bloe ju moto deungon bantuan nyan. Peugah ju rumoh. Rakyat ka keuh peugah lé video rakyat. Peumimpén neutulông bantu rumoh keu lôn saboh, nyan peugah video rakyat. Kalon mantong. Komentar lom inan. Ka keureuja keudroe. Nyan komentar lé aneuk, lé ata peulacak. Hanjeuet tanyoe lagée nyan. Eunteuk hak troh awak-awak partai laén teuk jak kalon teuk. Karena kai kalon bak video. Lheueh jak kalon, ibantu nyoe, ibantu jéh, ibicut. Ka trok awak jih ilikot. Ba boh manok saboh rak. Ba breueng saboh sak. Iba minyeuk meuseulitée. Iba Indomie saboh kotak u takheun. Hai meunyoe na bawang teuk ngon campli. Nyang poto, nyan tiep uroe diposting lé asée peulacak. Mantap. Memang jeuet tacok keu peumimpén lom. Ilikot gob, iwoe gob trok nyan mita nama. Ngon ka jih ka tuwoe. Tapi jeuet mita nama. Hana masalah. Politik hana masalah, tapi bék peungeut rakyat meupolitik awak nyoe. Janji nyang kana gohlom teupati, tameujanji lom. Hana malée, saát tameujanji. Hai pui peugah, mau ayam pui peugah. Nyan ka jeuet pasang ju asée-asée peulacak lom, Abu Leuet ka mulai lom siaran langsung. Meunyoe na umu geubri lé Allah, bék na halangan dan rintangan, niet beujroh, até beugleh, insya Allah Abu Leuet akan terus peugét siaran langsung. Supaya rakyat bék lé keunong peungeut. Neupiléh neutoh partai jeuet kalau keuneuk meumiléh. Ilôn ureuëng droeneuh hana lôn yue meupolitik, hana lôn tham. Saya tidak melarang kalian untuk berpolitik, tidak menyuruh. Tidak melarang untuk memilih pemimpin, tidak menyuruh untuk memilih pemimpin. Tapi, jangan tertipu. Silahkan mau suka partai mana. Saya tidak menyuruh mau partai ini, mau partai itu, tidak melarang. Bék deuek gaya peugah kai larang lé Abu Laôt. Lagée teuk hana mampu. Oh, nyoe na meuteujih ureuëng calon dijak rumoh droeneuh. Nyoe piléh lôn begini begitu, ipeugah. Kujok nyoe, kujok jih, ipeugah. Singoh ijok rumoh meunyoe meunang, bék watée meunang. Neulakée uroe nyan ju, neujok péng ju keunoe kudok peugét rumoh lagée nyang peugah. Nyoe hana neujak mita ureuëng laén ju suara. Lagée nyan ju, hana nyan. Ijak rumoh iba sakam sikilo. Irayu tanyoe, na ureuëng meulimong droe lam rumoh, limong neuk suara, ijok péng meuteutô ribée sapo tapeugah, na 500 atau ijok ju 2 juta, jeuet. 5 thon, 2 juta kali ju siuroe padum. Mubai peugah kujok nyoe na aspirasi kubantu ureuëng droe, keuluwarga ureuëng droe, aneuëk ureuëng droe singoh tajok keunoe, tajok keudeh. Jinoe ju peugah sigohlom meunang droe watée neuék caleg nyan. Padum abéh keu rumoh. Uroe nyan ju neulakée péng jeuet peugét rumoh. Nyoe hana jangan mimpi. Meutadah kheun dia, ka lheueh jok péng. Lagée nyan inoe. Jeuet nyang hana peugét peujanjian. Keuna tatanyong, meunyoe meunang droeneuh peue neujok kamoe, hana kamoe hana meujanji lom ipeugah lé caleg nyan. Tapi nyoe na raseuki Allah bi teungoh meunyoe meunang kamoe peuduli keu droeneuh. Nyan lagée nyan. Nyoe nyang meujanji-janji nyan sikon na. Hana neupeugét peujanjian. Sayang that rakyat Aceh le that keumiskinan mantong óh takalon bak video di ruh mata ilakée bantu bak peumimpin. Tapi peumimpin nyang ka cok hase nyawöng darah rakyat Aceh nyang dipike keu droe. Leumo tanoh nyoe tanoh jih, sawét nyoe sawét jih, lahan nyoe lahan jih. Leumo nyoe leumo jih, kaméng lom, kaméng nyoe kaméng jih. Kaméng gob iklik du deh. Bék lé iklik kaméng. Keuna cit peugah keu kaméng padum reutôh boh. Lé tadi cagée. Igob lara ju kaméng. Nyan leumo, nyan ngon tanoh, nyan ngon kaméng, nyan hai PA meutuwah neubagi keu rakyat miskin dilée. Bék lé neupike keu umpeuen takue kombatan-kombatan. Rakyat nyang miskin dilée nyang le that mantong. Kareuna nyang peumeunang awak kah singoh watée ka ék, baik pun ka ék keu anggota dewan, rakyat kon kombatan nyang peumeunang awak kah, kombatan cit dua neuk sapat. Tapi rakyat meuploh ribée, meureutoh ribée. Rakyat nyang peumeunang awak kah kon kombatan nyan. Han seb deungon suara kombatan, han seb suara deungon inong kombatan, han seb suara deungon aneuëk-aneuëk kombatan, han seb suara ngon apa-apa kombatan, han seb suara deungon aneuëk-aneuëk kumon kombatan, tapi rakyatlah yang memenangkan kalian, bukan kombatan. Muphom? Kalau bukan rakyat yang memenangkan kalian, tidak ada. Adanya pemimpin karena ada rakyat, bukan karena ada GAM. Ka duek awak kah bak dewan, bak kursi empuk, kursi meuputa. Nyan suara dari rakyat. Han seb suara dari kombatan nyan. Dalé pike keu kombatan nyoe, kombatan jih ka sibak u luwa pageue keudeh. Rakyat ka keu teupeungalée na, teunggik-nggik, teunggik-nggik na. Di rakyat seubagian pih mantong cit Al-Mukarram, Al-Mukarram kram krum. Di awak nyan cit bu tapeugah. Uban trok keunan meunigoe laju iboh jaroe, khum iboh jaroe sujud. Nyan talak bak tapak gaki, bak teuôt kadang. Com teuôt. Yang Mulia Al-Mukarram. Com, kheun tawoe rumoh uban tajak bak ureuëng syiek nyoe, com bak tapak ureuëng, bak teulapak gaki ureuëng syiek ngon toh tanyoe. Tacom bak teuôt gurée, tacom bak jaroe ulama, ulama nyang beutôi. Mantong nyang beutôi Abu Lahab, ulama. Bandum beutôi ulama. Hana nyang salah. Hana takalon geupeubuet jahat. Hanjeuet tapeugah hana beutôi. Ulama nyang na di Aceh bandum beutôi. Ban sigom nyan bandum beutôi ulama. Mai peugah lé si pulan na ulama suhu, hana kuturi keu ulama suhu. Hana kurusan keu nyan. Nyang kuteupeu ulama di Aceh hana kukalon geupeubuet jahat. Beutôi mandum ulama. Hana muphom awaknyan. GAM ka diapus, hana muphom, mantong gok-gok droe lagée iboh. Ai meunan pasai na kada? Meurasai. GAM lagée, GAM nyoe, GAM jih. Teuntra Aceh Merdeka nyoe, teuntra Aceh Merdeka jih. Lhée pu teuntra Aceh Merdeka, boh jih. Soe kah? Nyan peugah 500. Soe kah? Soe nyoe, soe jih? Droe jih soe? Geuleubak tigom. Ikoh takue nyoe, koh takue jéh watée tadeungoe ban. Lhée peue ikoh takue. Keu gob takot, tapi ikoh takue. Nyoe keu bah hareuem tau takot. Ya. Pike keu rakyat ilée, kon pike kombatan lé. Karena nyang peumeunang awak kah rakyat. Bék lé peugah-peugah droe GAM, tapi alah, malée teuibet lé rakyat. Meunyoe rakyat ka carông, ibet tapeugah droe GAM, diejek na lom. Hôi peugah GAM sian. Nyan Imran Hussein peugah lom, lawan negara pemerintah, lawan Indonesia. Nyan peugah lé Imran Hussein. Lhée peue lawan Indonesia? Ka talo prang. Hai, ikoh beudé pulangi teugadeuh. Nyan ikoh boh, ikoh jumbo. Sunat dia tu. Oh, tapeugah gok-gok droe GAM lagée nyoe lagée jih. Nyoe watée ka toe pemilu taulangi teugadeuh. Ha, gak deh bak dong deh. Boh jaroe. Kru seumangat. Woe bansa Aceh. Woe ék kombatan. Sapu tan. Woe ék inong balée. Peukaya pang wala kapang. Ka meunang awak kah sapu na lé. Nyoe tinggai tacok-cok péng. Mubat keunoe-keunoe keudeh. Bandum gratis. Boh jaroe, cit tinggai boh jaroe. Simita peudiyô lom. Kon nyoe boh jaroe. Tinggai cok-cok péng. Nyoe bandum tapeukaya. Hana lé ngon gasien rakyat Aceh. Nyai klik lom. Mulai tarek teugadeuh. Kru teumangat, woe, woe, han kawoe lét asée lé wah, kon jih yue lét asée lé. Pemimpin tidak layak menyatakan sedemikian. Nyang kon pemimpin, ureuëng pungo, ya, gitu. Ureuëng pungo pih hana ipeugah lé. Ureuëng pungo sadar, kok ureuëng droeneuh sebagian hana sadar mantong tatuju-tuju. Ureuëng pungo, ui peugah. Ui peugah awaknyan na itu. Ureuëng ngon waras hana ithée lé. Nono keu nyang dapat lôn sampaikan, jika na umu geubri panyang oleh Allah Subhanahu wa Taala, bék na halangan dan keurintangan, lain kali kita sambung kembali. Saleuem dari lôn Abu Laôt. Nama lôn diabadikan semenjak ubeuet. Kon nama bak boh-boh keudroe, iboh nan lé gurée. Memang nama lôn Yusri Mahendra. Geuboh nan lé gurée bak kuak meugurée, geuboh nan Abu Laôt kon kuak boh-boh keudroe. Ka geupeulahé nan lé gurée, imat teuk nan nyan teuk. Kon jak peugah lheueh damé watée ka damé nan Abu Laôt kon, sigohlom konflik ka nan Abu Laôt sigohlom nyoe. Nyan awak Abu Laôt jinoe kon awak lahé damé. Nyan nan Abu Laôt nyan Abu Laôt palsu. Karena ka na Abu Laôt nyoe boh teuk nan Abu Laôt. Laén. Hana peukara nyan, leubeh jroh. Nyoe nan tigam nyoe iboh nan Abu Laôt semenjak ubeuet ka diabadikan oleh sang guru. Si takaban ada polo. Nyan na ngon teupok tiang listrik bang, malam nyoe. Tamé-tamé ikôt. Hana ithot cen lé. Ngon sagoe rumoh teupok. Nyoe na iduek mak tuan sampoe mak-mak tuan teusipak. Bayeue video gét. Hai tingkat foto nyoe kamoe mang, foto malam baroe. Peugah lam padum uroe nyoe beurita, ku ma Abu Laôt ka iplueng keudeh u Malaya, seb bangai ureuëng. Itakot Abu Laôt, hai jeuet peuet lé saran langsong, hai jeuet lé kritik awaknyan. Kon kutakot, teungoh sibuk that, na peukeurjaan paleng padat, aktivitas nyang sangat padat. Seb. Abu Laôt hana jak u luwa ilée, mantong di seputaran wilayah Kesatuan NKRI. Ma pat hana payah peugah pat sari Meunyoe keuneuk meurumpok tinggai hubungi Abu Laôt, awak kah langsung muncul. Asai bék peugah-peugah bak Messenger sabe ngon bak WA, "Kutimbak kah Abu Laôt, kutrom, kuculik, begini begitu, kugidong, kutampa, kutupuk." Kudeungoe nyan. Hana peue jak geureutak lôn, ka lôn peugah dilée kheun. Kon tipe-tipe lôn jak geureutak nyan. Kareuna lôn hana ipajoh geureutak nyan, hana ipajoh teror nyan. Peue ka teror, keu balah teror awak kah. Meunan cit rakan-rakan geutanyoe nyang na lam peurantauan di luwa nanggroe, di luwa wilayah Negara Kesatuan NKRI, bék neukheun keu gob PKI. Hana dukong peujuangan, bék neukheun PKI. Óh ibalah kheun ureuëng droeneuh sakét até, meungamok, ang-eng keunoe, ang-eng keudeh, nyoe teupeuingat. Meunan cit hai awak kah PA, bék watée deuh poto gob peugah lami NKRI, óh diposting poto gob. Meunan cit awak pihak keutiga, óh diposting poto gob, iposting ngon tulisan bahasa biasa mantong, ka kheun lami NKRI, ka lhôh droe lé bak ceureumen, awak kah pat udeb, KTP peue ka pakék. Meunyoe memang hebat awak kah, ka peugét teuk rumoh-rumoh sikula Aceh Merdeka, jeuet na boh keu keuturonan awak kah. Ka peugét rumoh-rumoh tuléh Aceh Merdeka, peugét kantô-kantô gubunur Aceh Merdeka, na boh keuh. Maka jih talhôh droe lé bak ceureumen, bék takheun keu gob PKI. Droe awak kah PKI seubagian. Maka jih PKI jangan teriak PKI, maling jangan teriak maling. Nyoe kheun ka igét lam PA peungkhianat, padahai awak kah peungkhianat. Hanjeuet meunan hai tanyoe ureuëng meupolitik, atah keuneuk peumeunang gubunur, keuneuk peumeunang waki gubunur, keuneuk ék dewan lom. Na anggota-anggota seupacak kheun keu gob PKI, nyang keujeuet kureueng ju kursi awak kah. Nyoe thang 2024 nyoe thang. Paleng tinggai lagée lôn peugah ureuëng kan. Beutôi teujadi kan? Kureueng ju, kureueng ju kursi awak kah. Bahasa dari awak kah hana tata krama. Nyoe 2024, 2024 nyoe meunyoe mantong bahasa lagée laknatullah, nyoe seumaken kureueng, bék-bék lôn. Dak hana lôn meunang teuh. Nyoe hana tinggai 10 boh, limong boh teuh. Barokon meutabu kan? Tapi seumaken tahun seumaken berkurang. Pakon bahasa-bahasa awak kah hana didikan. Nyan peugah droe na sikula nyoe, na jak beuet bak pesantren nyoe, bak pesantren jéh. Tameunggab ureuëng ka muphom agama bak kheun, tapi hana muphom agama. Mantong takheun keu gob, mantong tahina gob. Maka buleuen lôn kon kuhina gob hai. Kutantang awak kah nyang hana-hana jeulaih. Nyang kheun-kheun PKI keu gob, padahai awak kah PKI. Hentikan, si tari batat, hentikan. Politiklah dengan sehat. Bék enteuk na ureuëng hana dukong PA. Abu Laôt nyan ka peungkhianat, hana lé bak PA, padahai awak kah peungkhianat. Abu Laôt nyan peungkhianat, hana dukong Aceh Merdeka, padahai awak kah peungkhianat. Nyang peugah droe bak Facebook peujuang Aceh Merdeka, teunak gob padahai ureuëng lam partai. Rot teunak gob cit na cara peugét akun. Hana lam partai ke begini begitu, padahai ureuëng asée peulacak lam partai. Peugah lé nyan cit lamiet partai Parnas, padahai banmandum partai nyang na di bumoe Aceh dimiyueb NKRI, Pancasila, Indonesia Raya. Nyoe terakhir untuk penutupan. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Satu, dua, tiga. Sigoe teuk boh untuk penutupan. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku.